Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channel saya, channel Sen. Di sini saya sudah ada di tempat Mbah Wali. Yang bertempat di Dusun Setoyo Pelemahan. Di sini saya habis tawasulan dan mengirim doa dan meminta izin untuk memasukkan video ini ke YouTube. Alhamdulillahnya udah diberi izin sama Mbah Wali. Kita akan bertanya-tanya tentang sejarahnya Mbah Wali dari Dusun Setoyo Pelemahan ke Kediri. Langsung aja kita coba berngaji dengan Mbah Wali. Namanya panggilannya Mbah Suryo. Dulu dia adalah murid dari Sunan Kalijogo. Rupanya dia pernah mengikuti dari peperangan pada penjajahan dulu. Dia masuk dari Pelemahan pada tahun 1469 Hijriah. Itu dari Mbah Wali. Ada saudara ya. Dan inilah makamnya. Asal mula Mbah Wali atau Mbah Surya ini berasal dari Bojonegoro. Dia pernah didatangi dengan Mbah Wali Sunan Kalijogo. Dia berkata, Mbah Sunan Kalijogo pernah bersabda kepadanya untuk mencari desa yang penuh dengan misteri, desa Pelemahan ini.
dan dia disuruh untuk membimbing Islam di kelemahan ini. Konon Mbah Wali pernah membunuh jenderal dari Belanda yang ikut perang, membawa nama dari Dusun Pemani. Sifat Mbah Wali ini sangat tegas dan pemberani. Dia selalu rajin dan tidak melanggar larangan. Apa pesan Mbah Wali untuk kita dalam dakwah? Enggak pesan. Terbunyi suara di atas pohon. Suaranya apa? Suaranya cacili. Apa? Pilek ini. Itu dulu. Oke. Ini guys, melihat ada berbunyi suara sosok anak kecil di atas. Jangan lupa like, subscribe channel Waqid Hasyim. Di pohon sana guys, kira-kira guys, lihat, maaf kameranya belum terlalu canggih ini. Pohon mungkin waduh gini di sana guys, pindah sekarang pindah di sini. Nah itu guys, di pohon situ guys. Nah di pohon situ. Nah di pohon situ guys. Nah itu ada kelebatan tadi. Kira-kira itu anak dari siapa ya, Mbah Waqid? Ini seperti anak
buangan atau anak yang udah digugur-gugurkan. Oh, keguguran. Makanya dia selalu menangis ini. Oh, rupanya udah hilang guys. Pindah kemana kira-kira Mbah Wakit? Lari ke sana. Oh, lari di pohon situ guys. Bukan pohon yang depan guys, pohon yang sana, sebelah sana guys. Ini kameranya nggak kelihatan guys. Nah, pindah ke sana guys. Pohon sana. Sudah hilang guys. Oh, udah hilang. Bunyinya udah hilang guys. Oke, kembali lagi ke Mbah Wali. Pesan-pesan dari Mbah Wali ini harus jangan selalu menyerah. Nih guys, dengarkan guys pesan dari Mbah Wali, Leman, Kota Kediri guys. Jangan selalu menyerah. Harus kuat menghadapi cobaan dari Tuhan. Dan selalu iling kepada Yang Maha Kuasa. Itulah pesan dari Mbah Wali. Dan terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa subscribe dan like dan share ke teman kalian. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.